Prezidente Repúblika José Ramos Horta foin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ko'alia kona-ba viajen ba Nova Iorke, iha loron 21 fulan Setembru tinan ne'e. Hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak segunda-feira semana ne'e iha Rezidénsia Farol Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, iha loron 21 fulan Setembru tinan ne'e, sei halo viajen ba Nova Iorke, atu partisipa Asembleia Jerál durante loron lima. Tanba ne'e presiza informasaun husi Primeiru-Ministru kona-ba saida mak Prezidente Repúblika sei hato'o iha diskursu Asembleia Jerál Nasoins Unidas. Ministru tan ne'e ita bainrua atu arranka ona ba Nova Iorke, ba Asembleia Jerál. I ha'u hakarak rona husi señór Primeiru-Ministru preokupasaun ruma governu nian, preokupasaun señór Primeiru-Ministru nian, asuntu ruma ke governu hakarak ke Prezidente nia diskursu ita ko'alia kona-ba asuntu sira-ne'e. Ha'u prepara daudaun loron sira-ne'e laran diskursu. Orsida prontu ona karik, ha'u sei haruka ba señór Primeiru-Ministru ba haree, tanba ne'e diskursu Estadu. Ha'u konsulta ho señór Primeiru-Ministru, tanba Ministériu Negósius Estranjeirus, asuntu ne'ebé preokupa liu ba primeiru asuntu nasionál, ne'e hanesan halo kuaze report ida ba komunidade internasionál, situasaun Timor oinsá, ne'e pozitivu tebes. I ha'u-nia draft, i ha'u hakerek daudaun, ne'e hakerek ona, ko'alia kona-ba maneira komu Timor-Leste enfrenta ho efikásia prevensaun Covid, ke Timor-Leste konsege duni kontrola, halo jestaun di'ak ba Covid, mas ke momentu ne'ebá la iha ida ke iha esperiénsia, komunidade internasionál mós la iha esperiénsia. I medidas ne'ebé governu halo mós para impaktu ekonómiku, sosiál ba kiak sira labele boot demais, ita haree konsege duni. I ko'alia mós kona-ba situasaun iha Ukránia, impaktu ba situasaun internasionál. Mas ne'e maka señór Primeiru-Ministru, tantu ho ha'u, ko'alia kona-ba asuntu mak ida-ne'e, ita-nia partisipasaun mós atu tama ASEAN, WTO. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós prepara hela asuntu nasionál kona-ba situasaun iha Timor-Leste pozitivu tebes, inklui prevensaun Covid-19 Timor-Leste konsege halo jestaun di'ak. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.